Ha mysgwch y fiach gael mw na cemwn yn y Sgìre ddiel, doch gel gyda na had àitichean Eilean mhal son goirid, trole hitch Airbnb. Chydwyn cwlig yn Eilean Sgitheanach Ratharsair noch yn sas far y ffeim cet jalafwch i fiadhan, son Eilean mhal goirid sy'n Sgìre. Mae si ysgyffyd yn tai i fyna àitichean. Ha cwmhnaidh chatydd cwdioch gyson yn nŵr thogadh yn y sin. A cwyd ces noch yn ian sio môr yn gyfer, da ddeg ag o dwrydys yn teidys, a dlieg alwystydd maclwyd. Lys na ciad yn dh'fhalbh yn y tŵl Eilean Sgitheanach gach bliadhna nachalus, gyffeim yn iag yn àitichean, aadje far yn ianna taf, agos adar taighean osta, bohagan agos na pods, a tor taighean as yn Eilean Sgitheanach cwdiog Eilean chalwch tŵris. Ach rhain còmhnaidh yn Sgitheanach cogan y cwatri rioltion ŵr o hortas siach, y ciolwch y gyffeim dynia cet planien yn thosioch ma sies gyfelad as on toi còmhnaidh a ianw na aadjer Eilean as on goirid tron a lehich Airbnb. Van y statistic yn y hasyn fechyn, hwyrst na chailan corym ag le dyn dynia ha ffyrwch sa gwybod sa Sgìre cwmhnaidh taighean. So hasyn fechyn gyda doi a hasio un dyn y rytyn y hwydych ar hygienw yn draig gwys taighean aien. Son y dynia ha fiach yn gwys ffyrich is opbeth is a hylikalele ans yn Sgìre ac yn ye. Hwg yng Nghômhnaidh sy'n adwyn còmhnaidh gealtach ha gysio gyfelynis cwrs mil gylie aadjas yn Eilean Sgitheanach agos rasau Eilean as on goirid agos gyfel cwrs mil yf na aadjach yn na còmhnaidh y gyd y gyddi na'n taighean còmhnaidh, 70% gen nad y hehen gylir. This narrative of 17% of potential housing stock is a complete misnomally. Basically, there is no way that you can say that 17% of potential dwelling houses are currently secondary lets. We've got to remember a planning control area cannot be applied retrospectively. You cannot take those businesses away. So that concept of 17% of potential dwellings that could be released to housing, they can't be because you can't shut those businesses down. An yng Nghaerdydd an y ciantw yn y gealtach chanel ffasgyr y chiawstwyr y taighean yn mhal ddys o'n goirid sa ha as yn Eilean Sgitheanach a cha còmhnaidh an hyn cwdiog yn ys yn ŵr cwach yn y farach a hortastiach. There's an increasing number of short-term lets popping up in and around Sutherland, and that's taking houses off the market for people who want to get, local people who want to actually buy houses. It's also inflating the house prices in the area, and it's interesting to note that a considerable amount of purchases of houses in and around, in Sutherland have been from out with the Highlands, and indeed a lot of them out with the UK. Ach adar cathú gys yn Eilean Sgitheanach na chael ffwysglwg ag I hawn hawl ach diroch barach hehen o hwgal. Hys ys y chwyg blian y chai siachat a codys cwyg di ag ysig hyd. Dyn y tehen y chai hogal sy'n yw'n dh'fhalbh mae'r ha mae'r tehen dh'fhalbh gyryd. Chael sy'n siesfach, yn yr un tehen gylio'r y hogal, mae ha yn yr ydyw gyfi dh'fhalbh gyda'r y tehen cholwa sy'n. Smar sy'n ffeimi sy'n rydig yn y chyd yn gryf, y chyd ysmailio i'r ffroses sy'n. Biach yn lot yn na hw i'n nesbyd agos byg biach yn gylior yle, ryn gloen dyn na planich yn as na mias yn agos blion yn rhychien. Alwys dyma clod, BBC yn law.